Urang ka sawah di kampuang ambo tu, nan maelo bajak adolah kabau, ko indak jawi. Dipasangi kabau ko sajak pagi, maelo bajak. Pas hari zuhur, urang kan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak. Ndak nyo elo bajak lai. Batanyo urang di lakang, "Baa ko tagak ang?" cek. "Ndak tadanga dek ang urang azan?" cek. Kecek kabau ko, "Lai, ka salat waang." "Ambo di ma lo salat, ambo kabau mah," cek. "Ndak wajib ambo salat doh. Waang kan manusia kan? Manusia ko disuruah salat. Kalau waang salat, ambo bisa istirahat. Ambo makan rumpuik, ambo bakubang. Waang sudah salat, bisa minum kopi. Alah salasai beko, mambajak lo awak baliak malakik sore, malakik asar." Nan ka ambo tanyoan ka jamaah, nan dikecekan kabau tu salah atau bana? Bana. Tapi urang ka sawah ko ndak amuah doh. Sawah saketek lai tingga, taruih salat. Ambo ndak salat doh. Alai samo surang je, baik mah ka kecek kabau. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Wa qala aidan, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Iman, beserta seluruh bapak pengurus yang telah mengabdikan diri, baik memperbaiki fisik masjid ini, sehingga masjid kita ini sudah menjadi cantik dan bagus, dan hati kita tenang beribadah di dalam. Kemudian, Bapak pengurus juga berusaha dengan anak-anak muda kita yang dipercaya memimpin negeri ini untuk mencari buya-buya, ustad-ustad, walaupun jauh, dia berusaha mendatangkan. Jangankan dari Padang, Pak, dari Keloyang saja ke sini tadi, itu 4,5 jam. Dari Padang ke Keloyang 7 jam. Jadi 7 tambah 4, 11 jam. Tapi ayam goreng restoran Sinjai, rancak Jambatan Suramadu, dek jadual alah sasuai, malam kini kito batamu. Alhamdulillah. Lai sehat se Bapak Ibu jamaah Masjid Nurul Iman? Tapi yakinlah nanti mati juo. Ada yang cantik, tapi tidak kekal. Itulah dunia. Ada dia datang, tapi ndak kembali lagi. Itulah waktu. Ada dia dekat, tapi dia tidak lari. Itulah dia kematian. Ada dia jauh, gaib, tidak tampak, tapi dia kekal. Itulah akhirat. Ada dia ringan, tapi berat melaksanakannya. Itulah dia salat. Ado ndak di dusun awak ko urang Buddha, Bu, Pak? Urang Hindu? Urang Kristen? Tapi urang Islam nan tak salat, ado ndak? Jawab dengan jujur, ado ndak? Ah, iko nan masalah. Apo ko lah agamo urang ko? Hindu indak, Buddha indak, Kristen indak, Islam iyo, tapi indak salat. Bagaimana? Ketika tubuh kita ini masih mati, itu akan ditiupkan oleh Allah roh. Sebelum ditiupkan, apa kata Allah? "Alastu birabbikum?" Kepada semua kita itu, setiap roh ini, sajak Nabi Adam sampai manusia akhir zaman nanti. "Alastu birabbikum? Apakah kamu mengaku bahwa saya ini Tuhanmu?" Qalu. Qalu itu jamak, Pak. Berkata seluruh roh itu, "Qalu bala syahidna." "Iyo, ya Allah, Engkau Tuhan kami, kami ka manyambah Engkau." Itu janji awak dulu, kutiko badan awak ka diagiah angok. Lah lahia kito ka dunia, lah cukuik sadonyo, indak sadonyo kito nan bajanji tu patuah doh. Sehingga Nabi mengancam. Apa ancaman Nabi ka urang nan bajanji salat, tapi indak? "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Barang siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Kini kalau ado urang ndak sumbayang di desa, namonyo ko, namonyo? Pemunyian. Kini ado urang Islam siko ndak salat, misalnyo ko, amuah ndak dikecekan kapia? Amuah ndak? Pasti mambantah. Kapia ambo kecek, Ustaz, basunaik ambo ka ma. Jadi dinyo nan manjadi ukuran Islam tu basunaik, salat ndak salat, tu ndak ukuran Islam. Nah. Jadi kalau ado nan datang malam kini, nan manonton ustaz se, tapi ndak salat, ado ndak manunjuak? Hanyo manonton ustaz wirid, karano ustaz ko biaso didanga di YouTube. Kini datangnyo ka kampuang awak, nampak wajah aslinyo. Nan pai manonton se ado ndak, tapi ndak salat? Manunjuaklah. Banyak nan tak jujur. Sabab ado di tampek lain nan baituan, Pak. Iyo manunjuaknyo. Manangih. Baisuak kami salat lah, Pak. Iya kan? Nah. Kini awak tabligh akbar. Ado nan lah barancana pai. Tapi ndak jadi bisa doh. Awak maasiangan infak. Dikiriman ka kawan. Tolong bao infak ambo ka Masjid Nurul Iman, agiahan ka Pak Pangurus, ambo ndak bisa pai. Bisa ndak dikiriman tu? Bisa. Apak-apak lah pergi haji, dapek pitih baliak, mandaftar apak. Pai nan kaduo tu diniakan untuak amak nan alun haji. Buliah ndak? Buliah. Namonyo badal haji. Ya kan? Kemudian urang tuo awak lah gaek, tapi masih iduik. Ndak talok dinyo puaso Ramadan. Dibayian fidyah. Pitihnyo ndak ado. Awak sabagai anak mambayian fidyah. Buliah ndak? Buliah. Apak-apak pulang di ladang. Kemudian lah takalok se di ateh kurisi, sasudah salat magrib, latiah. Dikecekan ka ibu, "Bu, beko gantian uda salat Isya yo." Buliah ndak? Ha? Ha, itu. Ah, ini bedanyo rukun Islam nan limo tu. Nan ampek bisa bapak-bapak kito bakirim, bisa minta tolong, iya kan? Tapi salat harus kita yang mendirikan. Jadi orang yang meninggalkan salat tidak saja rugi, tapi putus hubungannya dengan Allah. Narakonyo spesial nanti. Narako apo? Narako sakar nan paliang angek. Dosonyo labiah gadang dari bazina. Jadi, kalau ado anak-anak kami nan mudo, nan sasek, ba namonyo, nan alun taat salat, ah, taat lah lai. Doso maninggakan salat labiah gadang dari doso bazina. Ya kan? Karena dia tiang agama. Ha. Bagi contoh ciek lai, supayo jan barani juo maninggaan salat. Ko bara jari no, Makcik? Limo. Awak ndak pernah bisa untuak manabuang haji. Jadi, ndak pai awak haji doh. Ya kan? Sampai mati. Badoso ndak? Indak. Ya kan? Arato awak ndak sampai sanisab. Indak bisa awak bazakat. Lah bara lapeh? Duo. Buliah ndak, ndak bazakat awak arato ndak sampai? Jan manggeleng, danga kecek ambo ko dulu. Ya kan? Awak ndak bisa bazakat, arato ndak ado. Indak bazakat awak, lai Islam jo awak? Lai. Ya kan? Kemudian indak talok puaso awak sakik. Ndak puaso awak bulan Ramadan tu, dibayia di ari nan lain. Ya kan? Ndak puaso awak bulan Ramadan. Lah, alah bara lapeh? Ampek. Nan duo lai, kalau syahadat kito tinggaan jo salat, ndak basyahadat awak murtad, kemudian ndak salat, jatuah ndak galeh ko? Ha. Jadi, kalua dari Islam kalau ndak salat. Murtad. Lai tadanga dek Apak tu? Ah, jadi jan tingga-tingga jo salat. Maruntuah agamo, mah sabuik tadi, kalau ndak sato syahadat jo salat lai, keluar kita dari, sabagian awak urang Islam ringan se maninggaan salat. Sadang kabau nyo ingek juo salat ko. Di siko ado ndak urang ka sawah mambajak jo sabau? Ndak, ka siko kan banyak sawit kan? Ha. Di kampuang ambo banyak sawah, Pak. Ndak bisa sawit ditanam di sinan. Nan bisa lado, tomat, lobak. Ya kan? Jadi diagak di Allah, tanah ko beda-beda diagiah. Di daerah siko ko ambo caliak, dahulu bana gatah. Kini gatah ko lah murah, ditabang, diganti jo sawit. Tapi, ndak bisa ditanam tanaman nan lain. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, Semua rezeki itu diatur oleh Allah. Nan maaturnyo Allah, kalau iko penduduknyo, iko tanahnyo, iko nagarinyo, iko tanaman nan cocok untuak inyo. Alahan Panjang, Pak, jalan awak dari Lubuak Selasih, Alahan Panjang Solok sampai ka Solok Selatan. Itu ndak ado bukiknyo bakayu gadang. Ndak ado, Pak. Rumpuik sajo. Tapi ditanam urang bawang, oh, suburnyo. Jadi urang Alahan Panjang tu bia pegawainyo, Pak, bia guru, bia karajo di kantua bupati, nyo ikuik jo baladang bawang. Karano itu nan namuah sinan. Jadi, urang ka sawah di kampuang ambo tu, nan maelo bajak adolah kabau, kok indak jawi. Dipasangi kabau ko sajak pagi, maelo bajak. Pas hari zuhur, urang kan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak, ndak nyo elo bajak lai. Batanyo urang di lakang, "Baa ko tagak ang?" cek. "Ndak tadanga dek ang urang azan?" cek. Kecek kabau ko, "Lai, ka salat waang," cek. "Ambo di ma lo salat, ambo kabau mah," cek. "Ndak wajib ambo salat doh, waang kan manusia kan. Manusia ko disuruah salat. Kalau waang salat, ambo bisa istirahat. Ambo makan rumpuik, ambo bakubang. Waang sudah salat, bisa minum kopi. Alah salasai beko, mambajak lo awak baliak malakik sore, malakik asar." Nan ka ambo tanyoan ka jamaah, nan dikecekan kabau tu salah atau bana? Bana. Tapi urang ka sawah ko ndak amuah doh. Sawah saketek lai tingga, taruih salat. Ambo ndak salat doh. Ah, lai samo se ang jo bai mah, kecek kabau. Lai samo se waang jo ambo, cek kabau. Ya kan? Jadi, sia nan tak salat samo jo. Jan malu lo mayuan. Ya kan? Karena kerbau itu memang ndak disuruh oleh Allah. Kenapa? Dia ndak berakal. Sajak lahia sampai kabau ko didabiah, lai adonyo babaju. Ah, tu tandonyo ndak baraka. Tapi urang azan nyo tahu. Urang azan nyo, ha, ko rancak. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku nan mudo-mudo, jan ditinggakan salat. Karitu amal utama nan dijapuik dek Nabi kutiko Isra Mi'raj. Jadi, sejarah Nabi ko rancak kito gabuangan, sajak nyo ketek, sampai nyo gubalo kambiang, sampai nyo jadi pemuda, sampai jadi nabi, sampai meninggal. Ah, kalau digabuangan, ah, namonyo ndak maulid doh, sirah nabawiyah, sejarah Nabi. Ibu, apak, jamaah Masjid Nurul Iman, diagiah namo dek urang tuo setelah lahia atau dalam kanduangan? Setelah lahia kan? Tamasuak ambo. Urang tuo awak maagiah namo, nyo caliak lo anak lahia ko dulu, padusi atau laki-laki. Kalau diagiah se anak namo dalam kanduangan, sia namo anak pak nan dalam kanduangan ibu ko, Pak? Ambo agiah namonyo Amiruddin. Kironyo nyo lahia padusi, lai cocok namonyo? Indak. Atau diagiah anak dalam kanduangan ko namonyo Ernawati. Kutiko lahianyo lah laki-laki, indak cocok. Ha. Istimewanyo Nabi Muhammad, nan kito basalawat tadi ka baliau, ya kan? Jadi, ambo tadi sudah Pak Imam zikir, kan ambo disuruah mandoa, ya kan? Mandoa ko kaum muslimin, bapak-bapak harus tahu awak sadonyo. Di ma tahu awak tu? Ah, kecek baliau, "Buya mandoa je." Kalau ndak pandai ambo mandoa, apa tadi? Ya kan? Jadi, urang nan duduak di balakang imam ko, kalau ndak pandai mandoa, jan sinan. Jauah-jauah se ka suduik tu. Iya kan? Ha. Atau imam ko sakik, jatuahnyo dalam salat tu. Awak ndak pandai mandoa, ndak pandai manggantian. Jadi, urang nan di balakang imam tu, bajunyo ge harus sopan. Jan dipakai baju pemilu, mereknyo Megawati. Awak di balakang imam, nyo baco dek urang di balakang, "Megawati Soekarno Putri." Jadi, pakailah baju nan sopan, pakai kain saruang, pakai celana panjang. Iya kan? Jan kito nan di balakang imam tu baju-baju kaus, langannyo sampai katiak, sarawa-sarawa lepis, bacabiak di lutuik. Iya kan? Jan cubo-cubo lo di balakang imam tu. Iya kan? Ambo baa ko barani ambo di balakang imam tadi. Insya Allah, ambo lai pandai mandoa. Doa tadi tu, Pak, itu untuak paralu awak basamo tu doh. Indak ado ge bapak-bapak nan tak tabao dek doa tu, tu doh. Jadi apak harus baraja lo mandoa, supayo awak tahu doa nan dibaco imam tu. Nyo nan bedo, imam ko sudah babini, lah 10 tahun ndak dapek anak. Doanyo minta anak. Awak di balakang lah KB. Diamin anjo, batambah anak lai. Ya kan? Tapi doa ambo tadi, Pak, apak aminan basamo-samo ndak, Pak? Itu memang doa untuak kaparaluan awak tiok ari. Mamintak lo ka Allah supayo urang tuo awak nan lah mati dibuekan taman sarugo di kubuanyo. Kito nan iduik dimintak tagak di jalan luruih. Ha, itu doa tadi. Ndak ado doa nan untuak ambo sorang tadi. Doa untuak kito basamo. Ya kan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alun ado inyo lai, Pak, tu namonyo lah dikirim Allah. Ya kan? Apak-apak, ibu-ibu, kutiko Nabi Adam manikah jo Siti Hawa, sia nan manikahan Siti Hawa, ndak ado ayahnyo doh, Mak. Pak KUA ndak ado lah tu dah. Iya kan? Kemenag ndak ado. Jadi, nan manikahan Allah. Nan jadi saksi malaikat. Maharnyo apo? Maharnyo sahadat. Sahadat nan ma nan dibaco dek Nabi Adam untuak jadi mahar? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alah ado Nabi Muhammad samaso Nabi Adam? Alun, tapi namonyo lah ado. Itu istimewanyo. Maka seluruh nabi sudah tahu tu. Nabi yang terakhir nanti dari suku Arab, namonyo Muhammad. Kabatulan kutiko Nabi ko dalam kanduangan, ayahnyo maningga. Jadi, sampai Nabi tu maningga lo, Pak, ndak tahu nyo baa bantuak ayahnyo. Karano kutiko tu alun ado HP Android. Alun ado tustel. Jadi, ndak ado foto ayah Nabi tu ka nyo caliak. Iya kan? Umua 6 tahun, induaknyo maningga. 6 tahun ka masuak SD, jadi yatim piatu. Tu Nabi. Tapi pas baliau lahir, anyo kan amaknyo nan manganduang inyo tu tingga di rumah kakeknyo Abdul Muttalib. Lahir Nabi tu, ya kan? Sagalo patuang di Ka'bah tu, Pak, runtuah pacah-pacah. Ya kan? Nagari bersinar, bercahaya. Ya kan? Apa kata orang Yahudi? "Akolah lahia Nabi nan pangabisan." Urang Yahudi lah tahu tu, Pak. Tapi baa mangkonyo engkari, inyo bakandak nabi yang terakhir tu dari suku Israel. Allah bakandak dari suku Arab. Tu ka berang. Jadi, sampai kini inyo berang jo Islam ko, Pak. Tu. Begitu Nabi lahir, batanyolah urang ka Abdul Muttalib, "Ngku, gaek, sia namo cucu nan lahia?" Otomatis muluik baliau mambaco Muhammad. Alun ado urang sabalun itu nan namonyo Muhammad, Pak. Ah, sudah itu lah banyak, ko anak ambo ko ciek Muhammad namonyo. Muhammad Yusran. Ah, sabalun Nabi Muhammad, ndak ado urang nan banamo Muhammad. Ya kan? Ah, kini lah banyak. Lai buliah disalawatkan Muhammad nan kini ko ndak? Nyo ndak Nabi doh. Nan ka disalawatkan tu Muhammad sallallahu alaihi. Beko misalnyo anak ambo Muhammad ko kan nyo mambawa oto. Ya kan? Tu takancang nyo mambawa oto. Ditegur dek urang, "Jan kancang nah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyo ndak buliah doh. Ya kan? Inyo bukan Muhammad Rasulullah. Jadi nan ka disalawat itu sia? Muhammad Rasulullah. Jadi kebiasaan urang Arab ko, Bapak Ibu, nan manyusuan anak ndak inyo. Jadi sia nan manyusuan Nabi, beliau bernama Ibu Halimatun Sa'diyah. Jadi, bara Nabi jo kakeknyo tu 2 tahun. Umua 8 tahun Nabi, kakeknyo maningga lo. Kama Nabi lai? Pai ka rumah pamannyo, Abu Thalib. Sajak umua 8 tahun. Anak Abu Thalib tu banyak karajonyo manggaleh kaki limo. Iya kan? Mako Nabi bausaho pulo untuak maringankan baban pamannyo ko, nyo manarimo upah gubalo kambiang. Kambiang ma nan mada jo jawi? Kini awak gubalo jawi, gubalo kabau, gubalo kudo, gubalo kambiang. Nan ma nan paliang mada? Kambiang. Kambiang ko kalau didahuluan bajalan dari awak, Pak, nyo semba se bungo urang. Dak tantu dinyo bungo urang, bungo sia. Kalau kudiannyo bajalan di elo, nyo basitumpu kakinyo di balakang. Cuma kalabihannyo, inyo namuah kito korbankan. Akikah nan jadi korban, kambiang. Korban, nan jadi korban, kambiang. Kalau urang maanta makanan ka rumah anak yatim, akikah, kambiang. Malah kasalahan urang diagiahan juo ka kambiang, mengambinghitamkan orang lain. Urang nan salah, kambiangnyo nan jadi korban. Ya kan? Acu itu kalabihan kambiang tu. Tapi, ingat bahwa kambing itu kalau digulai, tu makanan favorit Rasulullah. Jadi, apak-apak kalau pai baralek, ado urang manggulai kambiang, jan takuiklah mamakan. Kan banyak urang nyo patakuikan awak. Naiak darah dinyo beko, pacah pambuluah darah. Kalau sakancah tu dimakan, iyo mah. Ya kan? Ha. Tapi makan sakiro-kiro. Ndak apa. Ambo ado kawan ambo urang India. Jadi, urang India ko suko manggulai kambiang. Tongseng kambiang, gulai kambiang, acar kambiang, sate kambiang. Ado lo kawan ambo ciek lai. "Pak Ustaz, iyo, ka pai baralek ndak?" "Iyo." "Ambo ndak pai doh." Bab itu, sadonyo sambanyo kambiang tu. Ambo darah tinggi je. Ambo bakirim sajo je. Nyo kirim amplopnyo ka ambo. Jadi naiak darah kalau makan gulai kambiang ko, cek ambo. Iyo je. Ambo tabaliak je. Tabaliak, Pak. Kalau ndak diundang urang makan gulai kambiang ko, baru naiak darah ambo je. Iya kan? Urang baralek gulai kambiang ndak nyo undang ambo. Urang tu dakek jo ambo. Tu kecewa ambo. Sabab gulai kambiang tu makanan favorit Nabi. Apo mangko Nabi tu maso umua 8 tahun tu gubalo kambiang? Tadi kito lah mangecek kambiang ko mada. Bara kambiang ko dibagaloan dek Nabi, labiah 1000 ikua. Jadi itu untuk malatih mental baliau. Nanti kalau engkau jadi rasul, Muhammad, co ikolah madanyo manusia ko, cek. Samo jo kambiang ko, cek. Jadi, lah pandai Nabi ko gubalo kambiang, lah terlatihnyo, Pak, mentalnyo. Lah pandai lo nyo batukang-tukang, a kato pamannyo, "Muhammad, baraja manggaleh lai." Jadi, Nabi tu sajak ketek karajo kareh, Pak. Batukang nyo pandai, bataranak nyo pandai, mampelokan atok bocor nyo pandai, ndak ado mintak baupang ka tukang lain. Tu hebatnyo Nabi tu. A kecek pamannyo lai, "Manggaleh baraja lai, Muhammad." A dibaolah Nabi ko manggaleh dek pamannyo. Kama? Ka Syam namonyo. Ya kan? Di Syam tu masih ado iduik pendeta nan taat baagamo Islam nan dibawo Nabi Isa. Kecek ulama namonyo Buhaira. Ado lo ulama manyabuik namonyo Bahira. Nan jaleh pangkanyo ba, akhianyo ra. Buhaira, Bahira. Jadi, kutiko Bahira ko di rumahnyo, nampak dinyo rombongan Nabi ko balimo. Nabi, pamannyo, kawan pamannyo batigo. Limo. Nampak di Pandeta Buhaira, urang ko ndak kanai paneh. Paneh, kancang mah, Pak. Tapi urang nan balimo tu dilinduang awan. Mandoa Pandeta Buhaira, "Ya Allah, di dalam kitab saya lihat, Nabi yang terakhir itu tanda-tandanya, ke mana dia pergi, dilindungi awan. Ikolah nampak di ambo, urang dilindungi awan. Tapi urangnyo balimo. Tunjuakan ka ambo, ya Allah, nan balimo ko nan ma nan calon nabi." Mandoanyo wakatu itu, dikabulkan dek Allah sakali, Pak. A kato urang nan barampek, "Muhammad, lai namuah tagak siko sabanta, nak?" "Lai." "Manga, Pak?" "Maunyian galeh awak ko. Biko nyo cilok dek urang. Apak ka mancari aia minum, yo." Jadi kecek Nabi, a barangkek lah urang nan barampek ko. Ndak nyo iriangan dek awan lai doh. Karano Nabi ndak pai. Nabi nan tagak ko dilinduangi awan. Nampak dek Pandeta Buhaira ko dari jauah. "Ya Allah, ruponyo anak umua balasan tahun ko nan ka jadi nabi. Nan barampek ko, ko kapuyuak tabaliak tu ko nyo." Urang ko lalu lo ka laman Pandeta Buhaira ko. Pandeta Buhaira ko urang elok baso, Pak. Yo urang taat baagamo mah. "Kama, Pak?" "Kami ka mancari aia." "Di ma lapau, Pak?" "Oh, lapau alun bukak ko doh. Ka rumah se lah Apak minum." Ya kan? Le Mineral ado. Aqua ado. La Segar ado. Aku lah. Ko kopi ma nak? Golda kopi. Jadi, naiak se lah ka rumah ambo, siko awak minum. Jadi, naiaklah urang ko. Diagiah dek Pandeta Buhaira kue jo aia. Bapantun Pandeta Buhaira ko manyuruah urang ko makan. Pantunnyo bahaso Ibrani, ndak dapek dek ambo. Kito pindah se ka bahaso Minang. Apak-apak kan asalnyo di Muaro Labuah ko, dari Lubuak Malako, dari Lubuak Gadang, ya kan? Mungkin ado nan dari Padang Aro. Di ambo tandonyo mudahnyo, di Padang Baro tu banyak kopi. Siko di sawit-sawit tadi, banyak lo urang mananam kopi. Ya kan? Jadi niniak muyang apak dari sinan. Jadi pantun Pandeta Buhaira tadi, kito pindahan se ka bahaso Minang. Lai ndak, Pak? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taidang, kito abihan kasadonyo. Urang ko dek paruiknyo sadang lapa, inyo auih, pendek se jaweknyo nyo. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai amuah, konon mamakan nan taedang. Jadi minumlah, Pak. Iya kan? Panitia lah basadio. Iko barang ko tadi ado urang nan basadakah ko mah. Iya kan? Untuak jamaah, jamaah perai kan? Ha. Makanlah, Pak. Asa perai ko tintiang teh. Iya kan? Nyo nan bapikia panjang, nyo mambayia sudah tu. Asa perai bae salah. Pak, Bu, lah sudah urang ko minum, batanyo Pendeta Buhairah, "Itu anak tu baa kok ndak dibawo kamari, Pak? Nyo auih lo tu mah. Inyo maunyian galeh kami." Kato Pendeta Buhairah, "Siko ndak ado urang baliang doh, aman. Imbaulah nyo," cek. Nyo imbau dek Abu Thalib, "Muhammad, come here. Siko lah." Bajalan Nabi, Pak. Lansuang nyo iriang dek Allah jo awan. Sampai ka rumah tu. Jo rumah-rumah tu dilinduangi awan. Nah. Sabalun kito Nabi naiak, sabalun Pendeta Buhairah mambarikan komentar, ambo ingin manyampaian. Urang nan bajalan jo baliau tadi, itu di zaman jahiliyah. Alun Islam. Nabi masih umua 11. Alun jadi rasul. Tapi dilinduangi dek Allah jo awan. Urang tadi dek bajalan jo Nabi, kanai nyo kanai linduangan awan Nabi. Ha. Jadi anak-anak ambo nan mudo-mudo, Nabi tu salat, nak. Kalau kalian ndak salat, bararti kalian ndak maikuik Nabi. Bajalan se samo jo Nabi, wak, dapek kanai kalinduangan. Apo lai maniru parangai Nabi. Nabi tu rajin salat, indak salat wajib se doh, salat tahajud, salat sunat tobat, salat sunat duha, salat witir. Ha. Iya kan? Alun salat lai urang tadi, maso jahiliyah, tapi nyo dek sarombongan jo Nabi, talinduang nyo dek awan Nabi. Indak paralu nyo mambawa payuang. Kutiko Nabi lah jadi rasul, Pak, ditanyo dek sahabat, "Ya Rasulullah, engkau baa kok dilinduangi Allah jo awan?" Ya kan? Ah, kato Nabi, "Ado ndak, Pak, nan lah tahu dari guru lain?" Ado? Ado, Pak? Alun lai? Ambo tarangan salah? Ha. Kato Nabi, "Kalau ambo ndak dilinduangi awan, padam matoari je. Ndak tatantang di matoari mato ambo je." Akan babeda jo awak tu. Di awak manantang matoari nan tak talok. Iya kan? Adek Nabi, kalau inyo ndak dilinduangi awan, kan lansuang matonyo tibo di matoari. Padam matoari je. Kalang kabuik urang je. Abara Nabi tu istimewanyo diagiah Allah tu, Pak. Itu namonyo mujizat. Kalau ndak kito baco sejarah ko, tu lupo se awak. Di Minang awak disuruah baco sejarah. A kecek urang Minang. Diradang-radang bak mamasok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo, dibilang-bilang di atok, dicurai-curai di papah, dibaco sejarah lamo. Kalau ndak dibaco sejarah lamo, kahilangan sejarah awak, kahilangan jajak awak. Sadangkan Nabi ko, sadonyo gerak-geriknyo, pancaliakannyo, caronyo mangecek, iduiknyo di rumah tanggo, iduiknyo di tangah urang banyak, rahmatan lil alamin. Ndak ado nan cacek ciek juo. Nan mamuji akhlaknyo ndak urang doh, Pak, tapi Allah. Ado surek Al-Qalam, kalau ado apak nan apal surek tu, ayat 1-nyo aga. Ado apak maapal surek Al-Qalam? Ayat 1-nyo aga. Nun se cieknyo, Pak. Nun, tu surek. Al-Qalam tu ayat satunyo. Huruf nun sajo. Ado juo ayat Quran, huruf sad sajo. Sad, sudah bismillah, sad sajo. Nah, itu baa mangatahuinyo? Allah ndak buliah awak mancari-cari takwilnyo. Ado lo urang kini nyo cari takwilnyo, Pak. Ndak buliah dek Allah doh. Allah yang mengetahui artinya. Ada qaf, ya, ain, sad, ya doh. Ha. Ado lo urang nan hebat, Pak, nyo cari-cari tu. Ha, ya kan? Ndak buliah dek Allah. Allah yang tahu artinya. Ayat nan kaampeknyo surah Al-Qalam tu, a bunyinyo? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Sia nan mamuji akhlak baliau? Allah. Lah sudah Nabi tibo di ateh rumah tu, "Pak," nan kato Pandeta Buaira, "anak mudo nan umua 11 tahun ko, anak sia?" Kecek Abu Thalib, "Anak ambo." Ya kan? Di dalam kitab, anak nan ka jadi nabi tu anak yatim. "Pak, ambo nyinyia, Pak. Kalau batanyo, ambo lai ndak bangih, Pak." "Ndak. Anak baa caronyo dek Apak ko? Anak angkek atau anak tapatan?" Kato Abu Thalib, "Ayahnyo adiak ambo, namonyo Abdullah. Kutikonyo dalam kanduangan induaknyo, ayahnyo maningga. Jadi anak ko yatim kutiko dalam kanduangan." Manangih Pandeta Buaira, "Ya Allah, lah ambo tamuan tandonyo duo, ya Allah. Iko pasti calon rasul." Ya kan? Baa ko nangih, Pak, Pak, biko ambo tarangan. "Pak, lai buliah ambo caliak pungguang anak ko, Pak?" Kecek Abu Thalib, "Caliaklah." Nabi ndak muah, Pak. "Malu ambo," cek. Padahal pungguang dek laki-laki aurat ndak? Laki-laki pungguangnyo aurat ndak? Indak. Di laki-laki karajo barek, asa lai tasauak pusek jo pinggangnyo, sarawanyo talampau dari lutuik, ya kan? Nyo mamuek sawit ka ateh oto, buliah pungguangnyo tasingkok. Karano tu ndak aurat. Tapi Nabi malu jo, Pak. Alun jadi rasul tu lai. Iya kan? Ndak baa doh, Muhammad, caliak salah sabanta. Hanyo pakok mukonyo dek Nabi tu. Kalau dipakok muko jo tapak tangan, lai samparono? Indak. Lai dapek dapak pantunnyo? Ha, bia den tunjuakan. Nasi dapek kito makan, lado jo apo ka digiliang, garam nan jauah di Piaman, awak baladang tapi rimbo. Ati dapek ambo tahan, mato jo apo ambo dindiang. Ambo dindiang jo tapak tangan, di salo jari tampak juo. Ha, iko urang nan sadang arek bapacaran ko. Ndak batamu-tamu pacarnyo ko doh. Di salek jari nampak juo, dek atinyo kanai bana. Ambo itulah kiro-kiro. Nampaklah di Pendeta Buhairah, di pungguang Nabi tu ado tulisan samar-samar, "Muhammadur Rasulullah wa khataman nabiyyin." Muhammad Rasul Allah, dia penutup para nabi. Iya kan? Pak, kato Pendeta Ibrahim, "Hati-hati ya, Pak, mamaliharo anak ko ya, Pak. Anak Apak ko ka jadi rasul nanti, kalau lah tibo jawab wakatunyo. Tapi kalau tahu urang Yahudi ko, capeklah Apak pulang. Kalau tahu urang Yahudi, anak Apak ko nyo dabiah je. Sabab anak Apak ko suku Arab, ndak Israel doh." Nyo paliharo dek Abu Thalib, Pak, iyo. Sampai Nabi babini, Pak, urang sagan ka Abu Thalib. Cuma ibo dek Abu Thalib ko, Pak. Nyo mamaliharo Nabi sajak umua 8 tahun, lah sampai Nabi babini jo Ibu Khadijah. Bara lamonyo tu. Tapi Abu Thalib indak Islam. Masuak narako nyo, masuak narako. Salah satunyo urang masuak narako sia? Urang maninggaan salat. Ya kan? Ha. Kutiko Abu Thalib ko sakaratul maut, dimintak dek Nabi ka Allah, "Sadarkan apak ambo ko sabanta, ya Allah." Mancaliak Abu Thalib ko ka Nabi, saruponyo sehat. "Muhammad, a kaba?" "Pak, apak rasonyo awak ka bapisah lai. Apak lah banyak mambantu Islam. Akuilah ananda sabagai rasul. Bacolah syahadat, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar." Nyo paluak Nabi di Abu Thalib tu, Pak, manangih nyo. "Ambo ibo ka engkau, Muhammad. Tapi untuak mambaco itu, jan disuruah jo ambo lai. Ambo agamo ambo ado pulo. Agamo nenek moyang ambo. Bialah ambo manyandang langik jo bumi daripado mambaco itu." Manangih lo Nabi, Pak. Nabi manangih, turun ayat. Apa bunyi ayat tu? "Innaka la tahdi man ahbabta." Sesungguhnya engkau, Muhammad, ndak bisa maagiah petunjuk ka urang nan engkau sayangi. "Walakinnallah yahdi man yasha." Allah akan menunjuki orang yang dikehendakinya. Jadi Abu Thalib tidak dikehendaki Allah dapek petunjuk. Masuak narakonyo, Pak, walaupun nyo mamaliharo Nabi. Cuma narakonyo agak ringan. Ah, tu, basipatu api sambia maraton di tapi narako. Sipatu, sipatu api. Baitu nyo pakai sipatu tu, manggalagak banaknyo ka ateh. Itu nan paliang ringan tu, Pak. Nah, lai lanteh kan masuak narako. Ah, salat lah nan ma nan tak salat. Iya kan? Urang ndak salat masuak narako, Pak. Karano mamutuihan hubuangan jo Allah. Sadonyo nan kito pakai punyo, aia punyo Allah, oksigen punyo Allah, bareh punyo Allah, sawit punyo Allah. Dipupuak sawit ko, dicari bibitnyo nan rancak, disiang, diracun. Tapi kalau Allah ndak ka maagiah buah, bisa ndak? Ah, bisa. Deh, sawit subur, pi ndak amuah babuah-buah doh. Baka lai. Iya kan? Tapi Allah ndak amuah baitu doh. Iya kan? Sesuai dengan usaha kita, Allah memberi rezeki. Tapi ingatlah, rezeki itu jangan kita pergunakan kepada yang tidak diredai Allah. Ah, kaji awak nan sontak ko tu, Pak. Nabi nan manunjuakan syahadat. Ndak urang biaso Nabi tu, tapi ndak bisa Abu Thalib. Jadi kalau ado dunsanak apak pakoa, pampok, indak ado nyo tobat-tobat doh. Ya kan? Anyo ka mati. Jan apak bisiak lo la ilaha illallah, lai apak bao sakarateh koa sadang nyo payah tu, bituang kinyo. Ah, matinyo jitu. Karano nan nyo biasoan itu. Ya kan? Jadi, biasakanlah kita membaca kalimat-kalimat Allah. Mudah-mudahan ka mati itu nan takana. Ya kan? Kalimat Allah tu nama tu kutiko Pak Imam sudah zikir subhanallah tadi, tahlil. Atau kalimat akhir itu. Kalau itu kalimat awak terakhir, la ilaha illallah, tu awak mati lai. Dakhalal jannah. Atau dibiasoan mambaco itu kini. Jan malagu je dibiasoan. Kok malagu ka mati tu beko. Ha, tu ciek lai. Kalau ado apak nan paburu, jan basorak jo. Kok bakaja anjiang tu padia se. Nan bedo nanti awak baburu pasorak ko, tibo malaikat maut awak basorak lo. Ha, sasek mati jadinyo. Ya kan? Ambo ndak malarang apak baburu doh. Tapi jan basorak-sorak. Kana jo Allah. Ah. Jadi Ustaz Samad tu, Pak, inyo bacaramah tu 1 jam. Ha, ambo lah labiah 1 jam. Ya kan? Jadi kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado nanti pangurus mamanggia sasuai jo jadwal ambo datang. Kalau ndak datang, tando lah mati mah. Iya kan? Tando lah mati. Nah, kini lai buliah ambo bapantun. Tapi sabalun ambo bapantun, ambo batanyo ka ibu-ibu lu. Ado ndak mambawa kue? Lai. Kalau ka mambawa kue tu, iyo lai. Ah, kalau indak, ambo suruah sajo pantun pulang lai. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Tapi kalau ado kue, alah tak alah, buliah nyo makan di apak-apak ko. Mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik untuk kita bersama. Kalau ado tasingguang jo lidah ambo, Pak, sajak ambo mangecek tadi, ambo mohon maaf ka dunsanak ambo nan di siko. Apak nan basuku Caniago, itu bako dek induak ambo. Apak nan basuku Sikumbang, itu bako ambo. Apak nan basuku Malayu, tu mak rumah ambo. Karano bini ambo urang Malayu. Saling memaafkan kita, semoga kita bertemu kembali. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.